Grazie Dai, dai, dai Dai, dai, dai Ma che basta ne ho Tanto no No, no, che basta Ce l'ho fatto avanti Oh Oh Stavo, stavo massando La presa, mi sa Eh, mi sa che la presa ci sei E lasciate sto scudo E lasciate sto scudo Eh, questi sono pazziti oggi pomeriggio eh Eh, sì, pensate sì E lasciate sto scudo E lascia sto scudo Tutte fate male, mamma Dai, dai fedele C'era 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 Gabriele Oh Mi sa che glielo c'è arrivato sul naso Mi sa che glielo c'è arrivato sul naso E Eh, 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 eh Oh Si stanno partare in Europa e наконец E E